Blues untuk Boni, karya W.S. Rendra. Kota Bostron lusuh dan layu, karena angin santer, udara jelek, dan malam larut yang celaka. Di dalam kafe itu, seorang penyanyi negro tua bergitar dan bernyanyi, hampir-hampir tanpa penonton. Cuma 7 pasang laki dan wanita berdusta dan percintaan di dalam gelap, mengempulkan asap rokok kelabu seperti tungku-tungku yang menjengkelkan. Ia bernyanyi, suaranya dalam, lagu dan kata ia kawinkan, lagu beranak 100 makna. Georgia, Georgia yang jauh di sana, kubu-kubu kaum negro, atap-atap yang bocor, cacing tanah dan pelaga. Georgia yang disebut dalam nyanyiannya. Orang-orang berhenti bicara, dalam kafe tak ada suara, kecuali angin menggetarkan kaca jendela. Georgia dengan mata terpejam, si negro menegur sepi, dan sepi menjawab dengan sebuah tendangan jitu tepat di perutnya. Maka dalam belingsatan ia bertingkah seperti gorila tua yang bongkok, meraung-raung sembari jari-jari galak di gitarnya, mencakar-cakar, menggaruki rasa gatal di sukmanya. Georgia, tak ada lagi tamu baru, udara di luar cekut, anginnya tambah santer, dan di hotel menunggu ranjang yang dipilih. Serentak dilihat muka majikan kafe jadi kecut, pataran malam yang bangkrut. Negro itu menengadah, akhirnya tegang, matanya kering dan merah, menatap ke surga, dan surga melemparkan sebuah jala untuk menyekap tubuhnya. Bagai ikan hitam yang menggeleparkan dalam jala, jumpa litan dan sia-sia, marah, terhina, dan sia-sia. Angin bertalu-talu di alun-alun, Boston bersuit-suit di menara-menara gereja, sehingga malam koyak-moyak, si negro menghentakkan kakinya, menyanyikan kutuk dan serapa. Giginya putih berkilatan, meringis dalam dendam. Bagai batu lumutan, wajahnya kotor, basah dan tua. Maka waktu bagaikan air bah, melanda sukmanya yang lelah. Sedang di tengah-tengah itu semua, ia rasakan sentakan yang hebat pada kakinya. Kaget, hampir-hampir tak percaya, ia merasa encok yang pertama menyerang lututnya. Menuruti adat pertunjukan, dengan kalem ia menahan kaget, pelan-pelan duduk di kursi seperti kunti retakuk di toko tukang loak. Baru setelah menarik napas panjang, ia kembali bernyanyi. Georgia, Georgia yang jauh disebut dalam nyanyiannya. Istrinya masih di sana, setia tapi merana. Anak-anak negro bermain di selokan tak kerasan sekolah. Yang tua-tua jadi pemabuk dan pembual banyak hutangnya. Dan hari Minggu, mereka pergi ke gereja khusus untuk negro. Di sana bernyanyi terpesona pada harapan akhirat, karena di dunia mereka tak berdaya. Georgia, lumpur yang melekat di sepatu, gubuk-gubuk yang kurang jendela, duka dan dunia sama-sama telah tua. Surga dan neraka keduanya usang pula. Dan Georgia, ya Tuhan, setelah begitu jauh melarikan diri, masih juga Georgia memetiknya. Poem Man by Maya Angelou. When I was young, I used to watch behind the curtains as men walked up and down the street. Winnow men, old men, young men, sharp as mustard. See them
Men and are always going somewhere. They knew I was there, 15 years old and starving for them. Under my window, they would pose, their shoulders high like the breast of a young girl, jacket tails slapping over those behinds. Men. One day, they hold you in the palms of their hands, gentle as if you were the last raw egg in the world. Then they tighten up just a little. The first squeeze is nice. A quick hug, soft into your defenselessness. A little more, the heart begins, wrench out a smile that slides around the fear. When the air disappears, your mind pops, exploding fiercely, briefly like the head of a kitchen match. Shattered, it is your juice that runs down their legs, staining their shoes when the earth rises itself again, and taste tries to return to the tongue your body has slammed shut. Forever, no keys exist. Then the window draws fall upon your mind. There, just beyond the sway of curtains, men walk, knowing something going someplace. But this time, I will simply stand and watch. Maybe.